Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Di video kali ini saya akan unboxing speaker asli 12V300 ya. Ini unboxing paketan speaker asli 12V300. Nah, kita buka ya. Baik. Ada betul sih. Nah, satu dulu. Ini ada 3 unit ya, 3 unit. Nah, ini yang satu. Nah, kita berjamaah lur. Nah, kita berjamaah. Ini ya, daun tebel, wangi. Ini itu kita buka. Ini panas ya? Ngomong lah. Lur, asli 12V300. Oke, ada 3 unit ya. Borong harga 500 ribuan. Oke, udah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.